لا إله إلا الله. Йолда, тхо юрт йолда, моттиг йолда, тхоаш могаш дола гӀо лаца моттиг я. Из дӀаийца даларе, тхо бакъахьа хет, за. Из яхац, из новкъост, шоана дайта. Укх болх дӀабахьа шоана новкъостал хьадайта ахча да из ма. За вай хьа ца ийдой хӀанз мо. Вай гӀулакх кхалхаргда. ДӀа мел вахаш метте наха за эцаргда. Вай за телаш хӀама даьхкадий вай, вай хьакхеллача, вай дай кхеллача даьхкадий вай. За дӀаэца. Даьла дийнахьа нах дӀабугаш латташ болча нахагара ца эце, тайпан нахагара эца, йиший-къонгашкара эца, найцарашкара эца, захалашкара эца, малхошкара эца. Ай, ийдеш, цу заводца доккха новкъостал деш хӀама даьхкадий вай. Тахан из ахча ца хиларах, финансовое положени кӀалесса хиларах, дӀа вож нах хьабийхе, дӀаволтаргва аз саг оал тахан да. Бакъдолаш дола хӀама да аз шуга дӀаяхар. Шоана ха ховш. Из за хьаийцад аьнна, эхь хулаш да из. Вай ворхӀ даь хана денз хьателаш хьадийна ма дий. Вай дӀа а телаш, царна хьателаш даьхкадий. Цар дезалаш вай. Иштта хӀанз дӀаэца ма еза дац, вай, ада дӀаховргдаьдар оаха. Ала, хӀанз дика да. ХӀанз дакъа ла, хьал тулдаргич. Хьаут, хьаут, дукхас, хьаут, ламза, хьаут. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. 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 أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله. إلا الله. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. وأصحاب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Са веза хинна волча Даьла духьа, вай бусалба йишийна Ӏайшата уллув дӀа а этта, لا إله إلا الله оалаш вай даьша бӀаь зикарах бенна маьл, 15 أستغفر الله, салаватах, Къуръан аят дешарах, хьагӀ яьча хозача Ӏамалах Дала вайна бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьла салават-салам маршал хилда цунна. Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар. ШоллагӀа Дала къойле цӀена веца, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажийна балар. Даьла Элчана вай устаз Хьажий кара вола укх дунен чура Ӏахартенаш дӀайодаш вай бусалба йишийна Ӏайшата балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم. Вайгара ийшар матта оттабаь, матта оттабаьр кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из маьл цунна дӀакхоачашде. Дала Ӏазабах яле хьалха йоаккхийта. Дала даржехьа, мулкехьа яле салах йоаккхийта. Дала ший къахетам, Элчанера шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀа арц, укхунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара умматага кхоачашде. Дала йода моттиг даькъала йойла. Амин. Амин. Йистал пурам да шоана. Муса, мегаргда, Башир. Марха долаш, эхь-эздел долаш, дина оал дика хьалха шоана, каш Ӏочуйисача. Из мулча хул. Ас бутилу, иман долаш, яра дина чу. Ос дӀанийсъенна дӀайоалар ераш тӀахьа. Шийга яр Ӏотаханций. Даьла, Даьла Элча, устаз, Даьла халкъа, Дала сий долча, Дала сагӀа долча, васал волча, Дала шоай тӀехье дийр долча. Кхы кхоа ешар цар дика йолаш, кхоа. Дика йолаш. Даьла ваза улдехь кхы дика фу яхар, иштта дика йолаш хьамийна я. Дика Ӏашат я, Дала гешт долда, Дала къахетам болба, Дала сий долча, Дала эшам долча. Мухьаммад, е кхелаташ хьалла, ваги вагӀа русал. Яра укхун е дай, дарнах вача. Деда. Дуда-Хьажий Къосами, Дуда-Хьажий Махьмада яхар бар, тха кӀантара йиша-къонгаш бар. Йиша-къонгаш хилар совгӀа, геттара тха чӀоагӀа гаргало йолаш, чӀоагӀа мошала нах бар. Е зӀамига йолча хана цар къонахий го, гом дика болаш хьакхийна е. ТӀаккха во хӀама укхунна хьалатийша йиш йоацаш, окружени дика хиннай укхун. Лаьрта е хоаной тха дукха гаргало йоаккха нах бар. Эсала йиӀиг яр ер. Оамал хоза йолаш йиӀиг яр, кӀаьда йиӀиг яр. Дукха дунен бала Ӏайша дӀайодаш ма йий, боккха хилар. Ший даьшкара цхьа дика ца кхоачаш. Хьо, денца хьо, дика дай. Декъала вийна. Да, е со е ши веший да. ТӀаккха ламаз хилар нах, хӀама аьнна. Ер зӀамига йолча хана цар дика оамал йолаш, атта йолаш хьайна ер. ТӀаккха ер хоаной хьабаьхкача, Иштта ва, иштта цхьаккха хӀама дац шоана, хьовре, цхьанне яха хӀама дарийтта. Шо хьадаьхкад, гаргало хиннай шоана аьнна. Хоза хьахинна гаргало яр. Ше дӀаяхача моттиге дика нус йолаш. Ший маьрцӀе, ший лаьрзига яха. Чакх гӀаш да Даьла. Иштта волча Даьла раьза хилва. Амин. Амин. Ер, е марци саг шоай баша баша, миска бохка гонахьа бале. Ӏадда хӀама долча, да Ахьмад яхаш, дикача тайпан саг я ер. Е мухӀ вай Ӏадда нахаца дерте бу, зикре бу, массанахьа болх хьабоагӀаш ба нах, тхьовра денз тахан бе, тхьовра денз хьабоагӀаш ба. Тихьено Ӏа хьоз да иштта хӀама. Дала ший йода моттиг бекъа йойла. Дала сагӀа долда, Дала маьрша лелалда, Дала мунагӀа волда. Ӏаш мамар маша воагӀаш, массане Дала къоабал зийнат хилда шун, вай вӀашагӀкхетар Дала сийдолда долда. Массанена Даьла Элча шоана раьза хилва шоана, Дала сийдолда шун. Хоза, чӀоагӀа хоза гӀулакх лаьцад, мухӀлошца лаьцад, кхоаношца лаьцад, Ӏашатаца лаьцад, укх юртаца лаьцад, хьабаьхкача. Дика оаш дийна, чӀоагӀа дика оаш дийна. Укхун тӀехьа даь тешал бакъдаь хьаийца, Ӏаша дика саг хилар, вай массане дег чура тешал доккха. Дала кашир долда. Дала ший дикане дӀакхоачайла. Дала къахетам унах болба, вай болба, пайхамара умматах болба. Массанена цӀаькха, цӀаькха Даьла раьза хилва шоана, Элча раьза хилва, Дала сийдолда. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа, Дала зерат долда массане. Ӏашатах Дала гешт долда. Тховсара шиннахьа нийслу вай. Аз е Ахьмада бехараш овз боагӀа ба. Адама Вахо бехараш дӀа-хьа овшдаьнна гӀолла ба. Ер дӀайола моттиг, ер дӀайола кашамаш да. Ӏалауддини Хьусени.